Með sæl. Við ætlum núna að halda áfram með kafla 11.1 í kennslubókinni. Við rættum síðast um vinaföll eða friend functions og í tengslum við það efni þá ræðum við núna svo kallað parameter passing efficiency, þar að segja ákveðin svona atriði er varða skilvirkni í tengslu við það þegar við sendum færibreytur í föll, með föllum, þegar við köllum á föllum og sendum með færibreytur. Við höfum séð það áður í þessu námskeiði, að fjallaðum það áður, að call by value parametrar eða viðföng eru ekki jafn skilvirknir eins og call by reference. Og ástæðan er svo að þegar við notum call by value þá á yrun afritun á gildi sér stað, þar að segja við afritum gildi þeirra færibreytu sem að við sendum með yfir í leppin. Þannig að leppurinn sem að er þá breytan sem maður tekur við gildinu í fallakallinu, hún hafa sér raun eins og lokal breyta eða staðvari breyta og hún fær þá gildið á viðfanginu. Þannig að við erum raunverulega með tvær kópjur í gangi. Annars vegar breytuna sem við notum til þess að senda inn í fallið og hins vegar breytan sem maður tekur við gildinu. Það er að segja annars vegar argumentið eins og heitir á ensku og hins vegar formal parameter eða leppur eins og viðum kallað á íslensku. Nú call by reference er hins vegar skilverkara vegna þess að þegar við erum með reference lepp þá er hann í raunvilega ekkit annað en annan nafn fyrir viðfangi, hann er það sem á ensku kallast placeholder og og þá má við raunverulega hugsa sér þannig að það sé adressa á viðfanginu sem er send. Hérna er ekki afritun og gildi sem á sér stað, heldur er það adressa eða vistfang sem er send með og þess vegna erum við raunverulega bara með eina útgáfu, eina kópju af viðfanginu en ekki tvær eins og þegar við erum með call by value. Og þetta er eitthvað sem við svo sem fjallaðum áður í námskeiðinu. Nú, í tengslum við þetta, þá getur einmitt verið mun skilverkara að nota call by reference viðföng þegar að viðfangi er hlutur, þar að segja af tæginu, af einhverjum klasatægi. Og þetta á kannski sérstaklega við þegar að ljóst er að tiltekið fall, eins og meðlimafall í klasa, muni ekki breyta gildinu á viðfanginu og þá getum við sagt þýðandanum það að þetta tiltekna meðlimafall eigi einmitt ekki að breyta gildinu, þannig að við getum merkt viðfangi á ákveðan hátt þannig að þýðandi viti að það stendur ekki til þess að breyta gildi á viðfanginu sem kemur inn. Og hvernig gerum við það? Jú, þá notum við lykilorð sem heitir const sem hefur svo sem séð áður, við notum það til dæmis þess að skilgreina víðvera fasta. En ef við notum const á undan tægi viðfangsins í falla yfirlýsingunni eða skilgreiningunni, þá erum við einmitt að segja þýðandanum að það standa ekki til þess að breyta gildinu. Og þá verður þetta viðfang svo kallað constant parameter. Og við þurfum að nota þetta bæði semst, í yfirlýsingunni og skilgreiningunni á viðkomandi falli. Nú að við tökum dæmi, við fjöllum hérna síðast um þennan monni-klasa og í display 11.3, skulum kannski aðeins skjóta því upp hérna.
Það sem vorum að skoða síðast var að, að við byggum okkur til vinafall fyrir, fyrir aðgerð. Aðgerðin, hún tók inn amount 1 sem var að tæginu money og amount 2 sem var að tæginu money líka. Sem tveir hlutir að þessum klasa money og lagði saman þessa tvo hluti og skilaði tilbaka nýjum hlut sem var líka tæginu money. Sko nú ljóst að í þessu tiltekna falli hérna að stendur ekki til þess að breyta gildun á amount 1 eða amount 2. Og þess vegna gætu við skilgreint amount 1 og amount 2 sem const. Það sé að const money amount 1 og amount 2 og jafnframt erum við að senda það hér sem að nota pass by reference. Ef við hoppum aftur yfir í display 11.3 þá sjáum við að hér ekki verið að senda þetta pass by reference sem þýðir það að það, þegar kallað á add fallið í aðalforritinu, í main fallinu þá sjáum við hér að hérna verið að senda your amount og my amount inn og þá á afritinu erum við að sér stað Það afritun á gildum. Þannig að það sem tekur hér við önnur kópía, leppurinn að mountið önnur kópía og hún fær nákvæmlega þau gildi á meðlumabreytum sem að hluturinn í mainforritunum hefur. Þannig að það þarf að afrita þetta gildi á milli. Og vorum að tala það að þetta væri ekki mjög skilvirkt að gera það svona. Það væri hægt að gera þetta á skilvirkara hátt með því að nota reference við föng og það það sem að sýnt hér á þessari glæru að hérna eru við að senda leppurinn amount 1 og hann reference leppur það vegna þess að hér við nota ampersand merkið og jafnframt nota líkilorðu konst hérna fyrir framan sem segir þá til að það megi ekki breyta amount 1 og amount 2 eða gildum þess inni í fallinu Og á sambarlegan hátt þurfum við að setja konst fyrir framan í skilgreiningun á fallinu, þessi útfærslun á því, sem spæði í yfirlýsingun eða declaration og í skilgreiningun eða definition. Nú, tilgangurinn þá með því að segja að tiltaka þennan, þetta konst lykilorð það að láta þýðendan að vita því að það megi ekki breyta gildum viðkomandi viðfanga. Nú þá kemur kannski eitt vandamál upp. Ef að viðkomandi hlutur notaðu síðan í útfærsluna á fallinu til þess að kalla á eitthvað meðlumafall eins og hérna sjáum við að amount 1 kemur inn sem reference parameter og svo amount 1 hluturinn notaðu til þess að kalla á inputfallið, input meðlumafallið í amount 1 í íslenskt money klassanum og hér ljóst að tilgangurinn með þessu kalli einmitt að breyta gildum á amount 1 það verið að lesa eitthvað inn af lyklaborði og væntalega fá meðlum að breytunar ákveðin gildi við það kall og þá ljóst að kalli í þetta inputfallina mun breyta gildun á amount 1 en við vorum að einmitt að tala það að tilgangurum með konst væri sá að láta þýðenda vita að það mætti ekki og stæði ekki til að breyta þessum gildum þannig að þetta skapa vandamál nú Annað dæmi hér sama dæmi nema hér kallað á output. Amount 1.output í staðin fyrir þessu vonum við hér og fyrir glæri var amount 1.input. Nú output fallið, væntanlega þannig skrifað að hlutverk þess að eingöngu að skrifa eitthvað út á skjáin, skrifa einhver gild út á skjáin, þannig að það muni ekki breyta gildum amount 1 hlutarins en samt sem áður getur þýðandinn ekki akseptera þennan kóða vegna þess að hann hefur ekkit garantí fyrir því að output muni ekki breyta gildunum á amount 1 þó svo að það sé eðlilegt að output gerir það ekki þá ekkit garantí fyrir því
Við erum ekki búin að garantera það sem forritarar. Þannig að ef að konstant parameter kallar á meðlimafall, eins og við sjáum í þessu dæmi hér, við erum með konstant parameter amount1, hann er ný síðan notaður sá hlutu til að kalla á meðlimafall í output í þessu dæmi og input í dæminu hérna undan. Ef við gerum það, þá verður meðlimafalli sem kallað á að vera merkt á sérstakan hátt þannig að þýðandinn viti að það muni ekki breyta viðkomandi hlut. Og aftur nota konst í þeim tilgangi. Þannig að konst nota til þess að merkja fall sem að mun ekki breyta gildi hlutar. Og konst þá bærið enn og aftur notað í yfirlýsingu á fallinu og falla skilgreiningunni. Þannig að nú erum við að koma með tvær dæmi tvenns konar notkun á konst annars vegar í til þess að merkja að tiltekin hlutu sem sendur inn í fall mun ekki verða breytt og hins vegar til þess að merkja fall og lýsa því yfir að það fall muni ekki breyta gildum hlutarnis, þar að segja það meðlimafall. Og hvernig það gert? Jú, við setjum konst á eftir parametralistanum og rétt á undan semikomunni. Þannig ef hérna erum með class money, svo kemur hérna yfirlýsinginum public hluti og eins og output fallið sem að væntalega hefur eingöngu það hlutverk að skrifa eitthvað út á skjáin og út á þennan ströym öllu heldur sem er sendur hérna inn, þá takið eftir hér að konst líkilorðið kemur hérna fyrir aftan. Og tilgangurinn þá með þessu er að segja þýðandanum að hann hafi garantí fyrir því að konst muni ekki breyta hlutnum sem ræðir. Það segja til dæmis breyta meðlima breytun. Og ef að það gert, þá þessi kóði hér í lagi. Vegna þess að við erum hér búin að lýsa því yfir að amount 1 og amount 2 verði ekki breytt. Vegna þess að það konst fyrir fram að þar. Og síðan kallað á outputfall og þýðandi veit jafnframt að outputfallið muni ekki breyta neinum meðlimabreytum vegna þess að það er búið að lýsa því yfir með konst líkilorðunum hér fyrir aftan í lok yfirlýsingarinnar á outputfallinu. Og þegar við skilgreinum sjálft fallið þá gerum við nákvæmlega sama. Við segjum í þessu dæmi hérna void money t.t. output, það ljóst að output meðlimafall í money klasanum. Það kemur inn hérna outstendur hérna fyrir lep sem sendur hérna með reference, the pass by reference, outs af tæginu ostream og svo kemur const fyrir aftan. Og þá erum við búin að lýsa því yfir að þetta fall muni ekki breyta neinum að meðlima breytunum. Og þar, eins og ég sagði á það, þar með getur þýðandinn akseptera þennan kóða hér vegna þess að hann veit það að meðlima breytunum í amount einum verður ekki breytt. Það búið að garantera það með þessu konst líkilorði í lok yfirlýsingarinnar á output meðlimafallinu. Þannig að ef að við tökum þetta saman varandi konst, mælt með því að nota konst og pass by reference til þess að auka skilvirkni þegar við erum að senda parametra sem er af sem er umlega hlutir þegar við erum einhverja klasa tægi og við notum konst
fyrir framan tægið sjálft og síðan þarf að passa sig á því að meðlimaföll sem að eru þá sem er þá kallað á með því að nota constant parameter verða líka að vera konst þess að láta einmitt þýðanda vita að þau muni ekki breyta gildum viðkomandi viðfangs. Og í því tilviki þá konst sett fyrir aftan parameterlistan í bæði yfirlýsingunni og skilgreiningunni. Þannig að ef við skoðum núna breytta útgáfa af klasanum okkar Money þá sjáum við hérna breytinguna að núna atfallið okkar þannig að í stað þess að hérna standi bara money amount 1 og money amount 2 þá stendur const money ampersand og const money ampersand í báðum tilvikum. Það segir þá það að það verið að nota passbær reference hér og amount 1 og amount 2 eru const parameter og sem þýðir að það má ekki breyta gildum þeirra hér inn í þessu falli. Nákvæmlega sama gildir hér, við erum með equal fallið sem við skoðum áður og það er nota const money ampersand í báðum tilvikum. Nú ef við skoðum aðeins atfallið sjálft Já, nei, það nú ekki allt það ekki það fall sem ég ætla að skoða heldur hér hér til dæmis dæmi notkun á falli sem að ljóst fyrirfram að muni ekki breyta gildum á meðlimabreytunum þetta falli get value þetta svo kallar get falli það ekki get value sæki þá bara í gildi og eins og nafnin gefur til kynna þá hefur það yngöngu það hlutverk að sækja eitthvað gildi þannig að við getum skilka þetta fall sem konst lísti yfir að það mun ekki breyta neinum hérna, meðlemabreytunum sjálfum gildum að meðlemabreytum sama gildir hérna með output fallið við getum skilka það sem konst vegna þess að það hefur yngöngu það hlutverk að skrifa út í ströminn gildin á þessum viðkomandi hlut Já, og þetta þá sem sagt almennt góð regla að nota konst fyrir sérhvert meðlumafall sem að breytir einmitt ekki meðlumabreytunum. Almennt það góð regla.